chini Greater Tipraland. A bagwi o Greater Tipraland no manna bagwi chwng Bubagrani loge rwnai and Tipra Motha himnai and Bubagrani loge rwnai chwng sao pran tongsok sak chwng yak bai thang himwi mansok chwng loge rwnai hinwi nai borok bo okhorjak and borokno ang ani bwkha bai ani kha bai ang paiphlaiya hambai ma yapharo je o chini Greater Tipraland no chajagwi borok Tipra Mothano support khai Tipra Mothao phaima bagwi ang borokno ani kha bai khuk bai lamsogo. Hambai. Tini iro chini Bubagrani chwng joto iro jug rwphaiha, tamo hinthai chini bibinno rokom manthai soktaino chwng manya bonchito wng tongo. Tasara chini tabok je bok arai rwnai rwnai bibinno rokom sao bok chwngno rwya, tasara chwng Tipra Mothao chwng joto jug rwlaiya. Hambai, chini media person rok. Tini Sarchar GP under Songlapara o kaisa joining program sungsajakha chini Central GS ni bisingtwi. To chwng tini iro Songlapara o prai 35 family, 45, 45, 45, 175. 45. Oh, 35 voter, 35 family, 100, oh, 45 family, 175 voter chwng manha. Chini Tipra Mothano bok chini bana rwui chwng bai join khai phaiya. Bok agami dino bok naiyo je chini Tipra Motha chini Maharajani bisingtwi ekta phiyokjaknani, ekta chini phainani bobisoni lamano sanamnani hinwi bok chwngno tini logi rw phaiya. Bok tini irono samai tanglaiha je chwng bai baha khlai samung tangnai chini Maharajano chwng kaplai khlaiwi chwng phainai Bidhan Sabha chini sorkar chwng gothon khlainai hinwi tini bokbo iro samai tangnai salaiha. Hambai aswkno. Chini.